Pa Pathen jal ahi jeh in, amasapen tah in ama thangvahna pe u hitin, abanin, hung kikhom hung jouse, lamkai ho ahilou le, ibonchau thalheng in join chibai kibol u hitin, ipi jongle, ibonchau thalheng in keiman nabonchauvin salam kahin bol uve. Salam. Kipa umin, tuni hi tabang nikho loupi imu theinau hi Pathen a kon ahin, ahin tuni hin vangset umtah ti ding ham, vangphat umtah ti ding ham, go hung ju ni le, program hi kalunggel a chu jingkah go hung ju le, anikho hi kipah khel in ding tam tin kati kachah mangin ahin, langa loite ho, Bible isap hin ahilou le susutu langa golte hon, tabanga chu hoitah nana uva bol ding jouse kei a kisuse a, nana boldoh jeh un, nachung uva nangho jal a kichehlah thei tah ding jeh un, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tah le, bu ihon peh uva, bu lang eikhohsah peh uva, golpa Isaac ahi, tah le loi le golpa ho, akum doh in, ama chung le loi ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in, abana, ipi hile, ichehlah thei tah ding jeh un, amasapen tah in Pathen thangvahna ding, golpa Thangboi in taona hin nei intin, hichu ama hi, U Thangpao, akho chu le Dongjang hin, langa, tun aloi nu min na. Aloi nu min hi, abana golpa James, mai le, lep so ke na, ma pa loi ni langa ko. Ko hin tungo, abana, kei bidan ta na. Mo pen ni lang leng, lamkai a ka pan le. Ka kiphalam in, ani, ka jinu hin, ei sa kha, jal mama, maya hi, ka ding ham ham ko hin. Hijeh chun ama chunga jong kipa thu kasei in ka jinu chunga jong. Ama ko hi. Kipa ve, kipa ve. Abana advisor, eiho group ma dinga advisor, U Thangneilal. Ama sasatna jal ahilou, ama cho ho. Mi ama cho lihna jal a hi group hi mai mai tabang in. Ama hi hung pao lou teng le group ma jong kithi deh in. Ama hi jouse hin cho lih diu a sei thei thei in sei ahile, kihung hal doh ji hin. Ama bei a, ti thei lou mama hin. Kipa umin tunin ama hin jong houbung a, in phoh tah ani hon vang a, ngailutna jal a hi, anu ko hon a hung kalkhom ahin, ichongpui ani o. Kipa umin, abanin, eiho lah a dinga, langa hung toudoh o hi, kei tailou ahi. Themcha khat, senior jep ti hi tan tin, upa ti keini tailou ahi, ama themcha senior jep ti a kin toudoh ahi. Hijeh chun nahethem un lang, aban u Jang, Lamjang, ama jong hi, a problem chu ahile, ajinu, inkote hi damlou, beisei tamtah, problem tamtah umin. Sei ata kasei a, kakingah pi a, nunglou le theilou ding ta kasei le, ama jong. Chu ngai ham ahilou le, ngailutna jal in, tin ahung kalsong in, aloinu toh, hung kalsong hon in, kipa um mama in, hichun, tu jong, kapin lo, mai jong, kipa um e. Tuchun Reverend kahung hin, ngai dei thei jong le, welcome hi jeng e. Abanin, go, ning go. Ama ahile group ma finance a pang e, Sangpou min, aloinu hin pui pon, kipa um e, tou tan. Abana, ngai tu, tuni mess lam, ima jouse, mess commander in tuni, mi jouse ma jal a, bui ne lha diu dan e. Abana, Samuel, mai ho, town sunga dinga secretary, eipo pi u hin, ma, hung a fel mama in, ma toh, finance tu tasot jal a hi kei jong, mani kithopi tabang. Mai mai a bou kapan hi, amani jal in jong, kipa thu kaga sei in, hichu man a, aloinu hin pui pon, kipa um e, abana, oi tu, TK la ni, mai TK, langa tou pu. Bana, Ben, no. Latecomer, better late than never ti tong a sama mu ye hin ba kum tho ye, bana bai, kan sei le. Ma jong CC pura um hin, pa ma. Amen. Bana he. Loi nu, no. Oh, nu su. Tate na. Oh, sapa he, kipu yin, kipa amen. Aba ni mi khat kan kal, kitu de, ama he, in, asai na, ka bol. Ama he, John. Ama he, ama John, John he. Amen. Wa pang, du ma. Ita chu, sei khil ho jong hi correction thei khat, ama jong hin kipa umin, family jong hin pui jin, family ho jong hin, ni jin ho to ho to. Kipa ume, abana chun, ni ho, to chun he, ni gamla bana sai kulang pe hi bana first a mu leng lu ding, kipa ume ama he, kikhop kal na lel ti da. Iti ti da. Chili kisuk loi loi di ti ho sen. Kipa umin, abana Lalboi. Lalboi jong hi kipa umin sunu lang. Ama hin apu hi, lamkai na. Abana, film star khat, film star hi ni ta na. Jeh chun amasa pen ni, director cum film star. Mangsa, lungset ni kan pu ka ni. Tuni, ijo chu ka sei ta pon. Ama jal a hiche mai tho jong hi sei lou ama hi. Phal thim ta. Ahin pu da ta. Aloinu din so. Aloinu. Aloinu ahung pui thei ta pon. Oh. Abana hi U Boipi. Please. Ama hi mu kha lou na. Sok tam ke ho ni na. Ba ding na yo. Sadar Hills na ho. Sadar Hills lang ho hin kamu kha be lou tai, ajeh chu nangho CC pu lang ho first IB a nabon uva nache u le, keiho hi kakithe thang u le, Churachandpur hi kahung phaman ta ko le. Boipi de de kamu lou tan, group ma jong khat vei chu ahin, pa do le kipa behseh u idam nalai jiu, Pathen thangvah in, Boipi loinu, ning lo khat vei se. Ko ban to. Group ngailutna jal a hung kalson hon jeh in, nachunga kipa thu kahin sei in. Abana film star, eimi lah a dinga jong popular loi. Ili kan tin, Lalboi, ni mo jong Lalboi. It's okay, di na. Introduction ngai behseh to. John Lalboi. Good, thank you. Introduction sanga jong ha, jo di na, kipa ume. Abana Minthang. Group ma chungai pian dan ki bia. Khat hi group hin ki. Hin left, mobile sa me ki liam. O left khat. Chuphat na chun, ahin kha et phat na chun, sipai kanun ne lo. Sipai kanun a iti kibol ti jong, kili bol se le kati le. Aloinu lim kila chun front row le. Ti chun, hong ti ko mi ne lo. Ne, ne, ne. Sipai kivai ko na, su ke lo dan chu chun. Ma hin, ma ko ma ne, ba ne, lama, lo. Pa me ma no bung a ko ni, tuni na go nu, loi nu pui thei ta pon. Jong le, duty hahsa tah hin da, ma no kipa umin, thei jeh in. Tua bana hi, Lelin. Ma hi Chingkong, Chingkong lang area ko hi Lelin hin. Tuni na loi nu hin pui thei ta pon. Jong le ni khat le hin pui tho tho de. Pa me. Abana hi. Seiboi. Ma hi, ama to, hol chun, ma ni Games and Sports sanga, kanu mon, ta loi ton. Kahi vin ama ho jal a hi, abul jong hi, ama ho jal a hi, chi kut hi, hung kikut to hi, ni je chun, kipa thu ga sei un, loi nu amu ni nang khat ve. Ni ho, ni khat ni chun, tu masang chun, group ma, Seiboi, anu nung ta lo le chun, kana kalson ni le, Seiboi, aloi nun jong. hitia hung kalson nom dan chu sei ahile, ka loinu le hi dan kati le, aman hung sei le, pen seidoh ngam hi na. Kei gel a chu ka loinu hin, nangho le iti a chu na kikop kop jing diu ham, keiho jong hung ji diu chu le kati. Ahile, kei kana kipah jing diu khat in, iti ti la, avadoh ding dan a hung gel kha le tia, sei jong kana seidoh nom lou. Ahi, Seiboi jing un nang sei ahile, ngailut ahi joh chu, ngailut jeh a sei joh ahi jong chu kan gel kit in, hijeh chun, mani chun, kipa thu kasei in, abana, Golpa ding hong, um ahile, silai, CCP, ahi, India hoi ta. Kidoi jong kipa, kipa um in, abana, ahi chu. Saikul lang hi, kipa um teng ma jong, koi le vang a, Saikul lang a kona, sa ta hung in, kipa um e, mana thansa. Ama hi, Mulnoma. Palen Mulnoma, ana sem na lang Mulnoma hi transfer. Tua hi ama hi, Palen ngai chi jong le, ama hi na hin thei, lang a jong le, hin thei, kipa um e. Aban hin Thangboi, ama hi le. Ji nei tha be hi. Cha khat, chapang naosen nei nalai jin, aloi nung kal sum thei tapon, akhoh mama in, jong le, ama jong hi, executive member. Amen, kakipah e, kon cha chu. Kata le founder lo na hi ama, mo na jong hi, amen. Ye chun achunga kipa thu kasei un, abanin, last, not the least, Brother Lion. Ama in short speech jong eibolpeh na ding tin. Ama hin eicho le, itham ilungneo teng le, ipi dan ilungneo ham. Iti, ipi nagel a nungneo ham tia, hin tilkhou jiu, ama hi hin, hijeh chun, tuhin, ama jong hi, First IRB a, First IRB pu, deputy tabang a pu. Deputy tabang a pu. Ama jong lai, First IRB a hin ha ma. Hichan chu introduction kibol nau ana. Hichun, seikhel, ahilou le seival, um mai thei in, ipi le gol, sa kingailutna jal a, kin bol chop hi jeng in, seikhel seival um le kingaidam u hite.